Ko ngā mokopuna a Wiremu Pōmare ētahi o rātou i tino raru i te rohe o Ruapōtaka i te wā i reira te kaporeihana whare e whakawātea ana i te whenua e kawe ana i ngā whare ki wāhi kē. Ko taku pātai tuatahi ki a Wiremu Pōmare i kō tata ake nei, kei te pēhea rā āna mokopuna? E tino kaha ana te riri na te mea ko riro haere o tatou nga whare e moria ana ke hia ke 40 pea nga whare ko moria mai konei Glen Innes nei. I ahatia ra o mokopuna? Ā, tērā te ka kaha te kōrero mai ki a au mō te, mō, mō ngā mahi a ngā, ngā pirihimana e, e Torrington rā, ā, tērā te hia te patu i a rātou. Koe tēnā. Ā, nā rātou e peipei haere, e, e, e hihia te, ā, tiki e hihia rātou te, te, kia kaha rawa rātou nei patu i o, o, tā, o tātou nei mokopuna e konei e, e muri mai i a au. Nei, nāku ēnei mokopuna, engari e, ehara tēnā te mahi a ngā pirihimana. Ā, tāku hihia, kei hea kē o tātou nei, ā, ā, o tātou nei Māori wardens, nē, kau kē rātou i reira. Ka tino kaha tāku riri ki a rātou. Kua whakawāteahia te whenua ināianei, he pēhea ō whakaaro e pā ana ki tērā? Koe tēnei te, te raru. O rātou nā, e haere ana te kāriti, e irua wāku mokopuna haere ana ki te kāriti e Tāmaki nei, ko, ko, ko aha, ko, ko, mea, mea mai te kōpora i ana, oh, me, me haere koutou ki hia. He aha te mahi mā koutou atu i tēnei wā? Pūtungia koe ki waho o tō whare, nē? Pā atu koe te waho o te kēti, ā, well, ko mōhio, mōhio te kai, kōparahi ana, ā, me, me siwhi tēnei whare. E ai ki te Kaporeihana Whare he mea pai tēnei hei whakawātea i te whenua, hei whakatū i ētahi whare hou, whare mahana hoki. He aha tō whakautu ki tērā? Ā, tino teka kē wena kōrero. Kia mahara mai a tātou iwi rōta te paremata e me mea atu ki a Shane Jones, me ea kōrero teka wena. Ēnā e kōrero, e kōrero noa iho. Wiremu Pōmare.